أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمرنا بتربية الأخلاق الحسنة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا والنبينا محمدا ابن عبد الله رسوله فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا والنبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من اتبعهم بالإحسان إلى يوم الدين ما بعد فهلنا مجموعة فني وفهلنا يونالي وفهلنا موسانالي إني سمنانون teref ismini l'islam liyanunga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu to tamit ine gidmo yale annaka tan rafo yale binefke anuna ga tin madnuru in bo imbahu jasnor fanun bo batu leya fanun hande teref yar na jiko fam musu na mawdu fane ngatna ine jangin tewu kerefna yarna l'islam yarna iman aywa to ine sidi aga tamit ummatu laqaji refange to o yalla subhanahu wa ta'ala to tan defo yal asaman be tu fi dikke filang be tu fi dikke to tan defo lonkoto e to jiho yon to ine sedia ga tamit ga Muhammad alayhi salatu wasalam ya lelu din tokin teredu obi abdullah to ine julliya tamit nutulero wa Muhammad alayhi salatu wasalam to selmalanu ten to nya pa barkay tamit nutulero ha tere Muhammad alayhi salatu wasalam den fi yon wetun wa fi kentan wa tan wa fop fo nuha annagare fanuna musanala annagatana musenahu bo nyanna injasnul ka fo yale subhanahu wa ta'ala amma ba'd ibadallah fa usikum ibadallah wa nafsi bi taqwallah fi tarbiyati al-akhlaq al-hasana mi madanun nunu fadwenu yale subhanahu wa ta'ala fayhoes usadar roho yal yerde annaga tinimbaru yal abiyake chikopake to yale subhanahu wa ta'ala haylaykam alquran ga bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa in tuhsinu wa tattaqu fa innallaha kana bima ta'maluna habira. Allahu akbar. Suratul Nisa ayat 128. Ya Allah subhanahu wa ta'ala lema Musa nanga yarle Musa nanga chikoke Musa nanga onyo wole basinne wa tattaqu alima tunu sadar fa inna allaha ya Allah subhanahu wa ta'ala qana arbarfo annaga bima ta'maluna anda habiran annaga tenbiya wile na suratul nisa na ayat temet fo im fabita fatetak na sura fanu yale subhanahu wa ta'ala ajagal yandit na rewe alhamdulillah rasul alayhi salatu wasalam kala rasul alayhi salatu wasalam tulero inale aga mege janginta mege hadis fana annaga kitana bo yarobi na jiko famusu afa telem ga al iman wa sunul khuluq lesum bane gatna jangin tarbiyatul imaniya te jangin tew manam yarno gimono jangin tew benge teref pake kan ga tanu yalla subhanahu wa ta'ala jangin tu pour yarten o benge dino koy modu fane ke hanne jangin ta ke refna yaro bengen jiko paken jiko musuke ko defo yaro bengen jiko paken jiko musuken ko defe hanu nyowle no bengen mus hanu nyowle no bengen fa
man to worona rek khalat kiro ma hadara man taref na rek khalat kiro ma hadara kento bo rasulullah sallallahu alaihi wasallam yete fudina hadisane ga alima al iman husnul hulki manam o gim o yara ngo be ngeno gim o yari na jiko famba tin def ke annaga tin na musana jiko fane no be ngi bu man no be ngi rokona rek ibadallah be ngi na wo nyu fel be ngi man no ki man to worona no ki le ma eskay be ngi ke jiko fane musa mus to jiko fam musu tin def ko kine warna wa o nyow na jamani fane kay def na bo wa horet parce que jiko fo bay yakwa jako jiko pa ka fo pané tandet boya annaga ngana ko yaw kin nyowa go nyowla anuna ga rek den ande go nyow nan def na ya khayhum ka annaga e takwin fane manam nanga ko arabali ma takwin formation be te formé na wajur fan go fane formé wala wajur fan do bane formé man rek ten def ci formation bana annaga rek e fahe to fato anga wo fane lamit kay lamit formation bana formé yono be ko ci ko fane yaqo to illelu gun mawdu peran kay jangana manam leçon peran kay jangana ga yerno be ngi commencé it ya te woro dano fudulana ya fana kono pengen woro nano fudulo formation bane ma dan takwin fani manam formation bane ma ta commencé tu wano waru wa o yar ci ko paaki annaga tunu tulero muhammad alayhi salatu wassalam a jangin allahu akbar fal insan jasad wa ruh dumi adama fani nak e jemmare karefu manam jemmare karefu pollaw zahir wa batin manam ka annaga a fenya fenji ka annaga lako manam kenna mayna meke pour lan ga fal insan jasad wa ruh zahir wal batin manam doomi adama fane wini bare deta na jemma fanetin wini bare deta na tar fanetin wini bare deta ni anuna gay tamit nena ajallotu chalekete jemma fane hindu pate deta ne ciko fane jiko tan def ke enga dum hupu solo nokin jiko famba surtout jiko famba to le nunga jiko famba tan nata bo kine manu trefna rek arek mahala jamum na jiko fam jaga daru tamit nata bo kine man trefna rek anya qorfna jamum ke to bodele aga fal insan jasad wa ruh zahir wa batin o kine lele gana ngana mo feñla ka anuna ga refeno ten dumi adama fane lele gi tamit may bede no ten ka annaga burin kiran kun ki annaga ga tan waru burin fop ka warno waram feñala dumi adama fa tar jiko famba ke dumi adama fane warno wo ñu comme société fane bo ñu mo musok tan ref jiko famba parce que turu sallallahu alaihi wasallam yale annu anten yale akanyanten kam alquran kon fatim be boy basinne in an kanyen ci ko ba fatim be boy basinne in annu en ci ko ba Allahu akbar wal akhlaq al islamiyya tamassalu suratul insan batiniya manam ci ko ke l'islam annaga te l'islam ci al ajangintu an defa ngana domi adama fane tamassalu suratul insan nanga nango fukata manam kerebna jimma fane no kin fe no kin he al batiniya ke annaga al aqbalaqo na peyli parce que jiko len wayra no bet kerebna jiko famba len wayra no bet manam kerebna jiko famba no tamit len wayra no bet kenta bo ma ko no le ma ga jiko alema kinir tanga ba be da jiko fantin na fi la ho aje jokor ma ko len wa annaga musam mo bidaya ya gisu ko bakare lima nyali lon ko da so lewna dumi adama nyali lon ko dina so lewna dumi adama ko de fana ta leena ti te fan wa trop ti jalalam trop ka tana bete leena tilmama o basement na tilmama gyanu fokine num mo fanga alenga was alenga mu patin nge tayanga alenga bo balle fanu ko mara waro anga hekin nu bahanet wala nu bahinet hatta hum nu bahalet ne ciko fan tsikina wala nu bahinet ne ciko fan tere tsikina endo bo ma ko nan wolle maga ciko lengwara no ba to kapno annaga we nan no ha manam nyowole ma fa wi nyowe na men manam we nyowan su ko defe wo fana hanu mu alhamdulillah ciko gen annaga henle annaga beda den manam man kam henle
ciko ka ande fa def ka annaga domi adama fane a wara waho ñow na din tin def ciko ka annaga angid na gidin kam société fane وهذه الصور الباطنية هي أقوام شخصية الإنسان المسلم manam ciko ke annaga domi adama fane beyda din terem domi adama fane annaga a gimagim ke annaga tana ñowa terem ciko paxen fal insan la yuqasu bi dulihi wa arduhu wa alwanuhu wa jimaluhu aw faqruhu aw wana'uhu domi adama fane lepp nu ka annaga abeydan teref ka anna ciko famba imma terefu yalum manam aci haje walla u yaluma ñaka-ñak walla u yaluma musa-mus ke sole na ten na fop teref ci ko fa mbaax nu kini wana wona na adna walla na nu kini wana wawji nu kaw kini wana wawji na adna to ci ko fani faay rek fop faay ala fa nga to ji haji ki annaga tan rep adna fikref na kam to ci ko fani faay rek ka ji honjiri ala fa nga itam to jehiro itamit ñaka-ñak to ji ko fani faay rek ka mum jihonjiri ko ke mo ñarek facci ko fani afa rasul alayhi salatu wassalam kun ibarana barondo ci ko paken anuna ga tena jangin tehu no ñow qala allah ta'ala ya subhanahu wa ta'ala haylakam alquran ga ya ayyuhan nas يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الله أكبر. سورة الحجرات. عباد الله آية فنكي آية فندي وارف sarfane ke sarfan dey wala raf njangi danum darsu ke passé naga sarfane ke lepp no annaga do mi adama num na ñowa rek warano waw gestiyo bu an kerefna sarfane ke ci annaga do mi adama fane ci ko pak annaga do mi adama fane wara waru ñowa den o gestiyo nga xam aya fane ke kerefna ci ko jaga daru ke xana moytu waden terefka annaga arifa ni leyaqa khole roma walla ofoha walla ofiyake annaga tadaf ginna fek walla ofiyake annaga tadaf ginga dañ kina refaram ci ko ka anunaga sarfani kana ngano janginta dumi adam fane warano woro moyto defe na ci kum pape no dar su fane ke def nan raison fane ke def na ke refna ci ko fa batini janginta ko yalla subhanahu wa ta'ala lema e ya nuno wine alima mi binu nun ko fo tew alima fiyanun xet mayu pambolo mayu alima li ta'arrafu alima pour nu andir inna akramakum indallahi alima to mi trangay tun nun manu yaluha manam manu yaluha de atqahum kum aya fane ke o yale acodi na me ka janginit na me ke na alquran wine ambarano borom moyto legi le gugu yokina ñowa kam wine yali subhanahu wa ta'ala le gami fi nu xet no kor fo tew fi nun xet fa lenkut suhuban wa qaba'ila li ta'arrafu fi nun xet fi mbolo fa mag pour nu andir ko ni andir naw yali subhanahu wa ta'ala afina kam in mbarambaro defina annaka mbarambaro ñowa ke annaga tan def ci ko musuke imboni ñowa ke annaga tan def ci ko parjuke parce que ci ko parjuke en annaga wini na no ñowa kam société fani arfar ka annaga ananga nango yaka to yalla subhanahu wa ta'ala le kam alquran ga ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin musaniyo yalla subhanahu wa ta'ala abobu ina musana ko dumi adama fani arfa nga kam société fani ko waruna rek telal ci ko fam baxum ñowo fa xam société fani to ofa arabka annaga jaji solo kun ta ñowo fa kam société fani kum tagay ke tagay rek layan ke layan pa rek yali wini ñoko ñofo pa rek na orefa nga ha annaga we ñowa xam société fani ke cikuka annaga defe cikuka
kitmena asanko fe ka ref ka rek wala ba jore fa ref ka rek kon fatingelu yale sama yale mu ci la in na ci ko fana annaga dafay ci ko fa baax rasul alayhi salatu wassalam tulere muhammad alayhi salatu wassalam batu jangita meke hadis ga inna allaha la yanzuru ila ajsadikum gaw yale subhanahu wa ta'ala detke cimma kayin le go yokin cimma fane hen trop le go yokin ketro ko na hen trop le rek go yokin mi trefna fa trop mais ci ko fane faake Allahu akbar le go yokin cimma fane na hen trop le go yokin mi tegen na fa trop le go yokin ketro ko na hen trop mais ci ko fane faake kaha ji sans wallen ko jiko imbara nambaron do ture muhammad alayhi salatu wassalam annaka na jiko fatna lay du to hadisani kare hadisana annaka ayunu trop adiyawa ko ya lele ma dete cimmake in wala ila suwarikum alima to dete tamit ni annaka ne num musunene walakin alima nak ya subhanahu wa ta'ala hedeta yanzuru ila qulubukum hedeta ngelo kun jiko he kami hen kini wara war himma jiko fanayten kunu anga maw yalla subhanahu wa ta'ala li takarib nan hen wa ahmalukum fi jalal ke in ciko fane afahanga kun fok jalal ko fana fa bi ciko fane fahange jalal ko way fa to do mi adama fane ndeysan unanga ñu wa feybo ciko fane umu e lik mo frek ko kina le ma diwani ciko fane na musik na tikje kala mo fa hunana adda a ciko fane diwa sikina musa musu na lakin le ko mo bi tamit le ma ci ko fane di wasikina ci ko fam bonu refto ci ko fane sikina faaye ci ko fane siko na faaye kino annaga na ne wala mo fa xam sul jamane kino le ma ci ko fane siko na faaye bo an ga ci ko fane o faaye rek wo bati ya ci o no bati da kini ho fa pa bati mo do ho fa pa bati bo ho fa pa bo hol dafa nga to hen lo hen na homa yiri tiwla di hen lo hen bete hol su ko defi o nyang ko jang ci ko paake ñoo waden ibadallah إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم الله أكبر تجعل سبحانه وتعالى يلقى كم القرآن يا أيها الإنسان كننا الله نجكورك دومي آدم توبو إلا يا أيها الإنسان ما حرق بربك الكريم الذي حلقك فسواك في أي صورة ما شاء ركبك دومي آدم فاني ولا للجلكو يا سبحانه وتعالى جلوما jallu mo motonon fop tara man kayto ko ti jalla no mi hen a chodo mi hen alom gay hen lo hen o kim waru reften hen lo hen so do yal waru reften hen lo hen amuson waru reften hen lo hen juko ba waru reften mais hen lo hen o dami yakin fop yaktin har ngadan yaktin har ka ennaga refe ka annaga juko fo ba haref o yaktin han ka annaga inna fe kareb o yaktin kar ka annaga pour solna wine kam société fane ref o yaktin har pour yaka alleba kan wini kam so to man ref ken refe ka annaga awara wara ngey to henya na ngarta ba ho mag ban fe jirimna anunaga fuko nga de ngor ko hoya comme no yalla subhanahu wa ta'ala laytuna kam alquran alima qal rabarana ala qulubihim ma kanu yakhshibun ko kini annaga helle fahe helle ho mag jiko fane fahe pate moyto ke annaga tan ref ke leya e tinde takina pa yohum akiyasi yohum pa yohum bore fa ngato jiko fa jaga daru refto kum to watni parce que dal na jamani fane defna ci ko fa yakwa da yako o kino nyo wa qafiluma o kino wele ya qafiluma qala ibn qayyim la inna allaha subhanahu wa ta'ala yaqul wa ya subhanahu wa ta'ala lima yusalu walid han walidihi wajur nu giwona meke rek hanu yale lamtum basinawha ta chodoma yomal qiyamah ñanna fa yawmal qiyam qabla an yusalu walad an walidihi bu ya and gaw yalla subhanahu wa ta'ala bedelam taw be ngere kana lamit wu wajur fane be nga ha na to patori no be nga est ce que madda ci ko fane no be nga est ce que yadda no yarifa allahu akbar kendo bo ture muhammad sallallahu alaihi wasallam lay duga inna ma bo istu li utimma maqarim al akhlaq grama gar rek pour mutan ci ko paake garamagar rek pour jangna nun ci ko paake garamagar rek pour ñow fa nun ci ko paake garamagar rek pour leral nun ci ko paake kon okino ken dek fatoro no turero muhammad sallallahu alaihi wasallam no koro paw heke annaga tin na janginta ci ko pa allahu akbar
ويالي سبحانه وتعالى علينا القرآن وإنك على خلق العظيم تتقين الجدمين با أنه إن تشكو باكي با اللالتين تشكو باكي كن وينا أمبراندو يذكروها النغاتنو يالي سبحانه وتعالى علينا تشكو باكي أيوة تو إنيالو يغرا إنيالنا تشكو فمبا تنا تقابو كيني فين ما نيولي تنيوه هنا ميكنا أدنا ويالي سبحانه وتعالى عليكم القرآن يوم تبيض وجودا وتسود الوجود أما الذين أسودت وجوههم كفرتم بعد إيمانهم فذوقوا عذاب بما كنتم تكفرون الله أكبر ألما يالي سبحانه وتعالى لما ينالو يكرا هنوكي وأنك بامير كيدن عندنا هندني بتا قر بانن فابريكان وكيوي كي بامير كيدن أبالي بتا توك بانن فأكرين wini anuna ga itam de pame ken dani ka de wini annaga anski dan sik ciko pame ken adna manam anjange jang alquran manam agim lagi mu yalla subhanahu wa ta'ala manam andi lef annaga tan ref wallahi fa nutur muhammad alayhi salatu wassalam ñewon mais walakin wini anuna ga itam pame ken bali da bali beta do de fi annaga ambe di kirebna alquran ambe di annaga tan defo ñewol tur muhammad sallallahu alayhi wasallam manam ciko fa mbare fe nak kam den reina kam den ref annaga tan ref o ñew faher dende wina annaga idan wina win pamir kin balika dende wina annaga beddi dan beddi ke annaga bane ginawi annaga an kima gimu yalla subhanahu wa ta'ala wina annaga hanan buganil ke annaga ginawi annaga beddi wa amal ladina abyadat wujuhum wina annaga idan dem pamir kin dalika fa fi rahmatillahi na yirma defa nanu yalu he andefka wina hadin do ka annaga taref ci ko famba wina de annaga den debde annaga den debdu sunna fa nutur muhammad sallallahu alaihi wasallam wina den dedu annaga den dedu alquran wina de annaga den dedu ci ko paake annaga tin nutur muhammad sallallahu alaihi wasallam jangin do ko fiya halidun hanan def kam arjana fanaha angen ma andef manu dai ibadallah keni jeru ka sidna nun hanne inilla nunga assalamu alaikum wa rahmatullah astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wa ponu reedu yonole wa ponu reedu kama changinne reedu alo al husayn muhammad sar wassalamu alaikum wa rahmatullah inilla nunga itam julike ken julina ya samu yale ajabana ina den lebnu aka annaga njanu watenu yale ya samu yale ajabana inna barka alquran in basnu hanu basana in basana nunu leblu annaga hina adna faneke in basnu ham basana in samu yale fukata wasana in madana ya samu madin man comme ne ustaz ibrahima bahuma laytun rek ini annaga enon siko awke bo bana fada ya samu yale chuda in ka annaga ni bisnya alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi